Rau nej saib tus niam nyuj me quav no, twb yog nyuj phab nrab, tus niam nyuj txaij pliag no twb phab nrab tab sis cov phooj ywg sawv daws twb nyiam no kuj nrau zoo kawg thiab kwv ntau zoo kawg lawm. Ib chim kuv mam thaij nej saib ntawm qhov kwv. Nej tau mus saib tom kuv tus Facebook kuv zov rau tod. Tus no ib tug kwv zoo kawg na. Yog thwb phab luaj li nws xwb tsis lam muaj tus nrau tau ne me nyuam tshuab nyuj. Kab tias 4 xyoo nyuj xwb, nyuj tseem mos mos xwb na tus na. Peb Hmoob hais tias nyuj me nyuam nyuj tso maum xwb na, nws txaij pliag dawb ib sab taw dawb ko tw na, thiab dawb ib qho ntawm txhais tes na. Tus no ib tug me nyuam nyuj tab sis nrau zoo tas zog na cov phooj ywg na. Yog leej twg nyiam tsum thiab hu rau kuv tau na. Tsis yog thwv loj, yog ntov ntov nyuj no tau nyob phab nyuag nrab na. Zoo siab cov phooj ywg, kuv coj nej saib li no xwb, peb mus saib lwm tus seb cov nyuj zoo cas na. Coj peb mus saib ib tug me nyuam nyuj pom tau paub sib nrau tab sis me nyuam nyuj kub zoo kawg nyob rau no. Tus nyuj no yog ib tug nyuj phab nrab thiab nws tsis yog phab loj. Tab sis thwb nyuj qhov muag hlaws kawg, kub tuaj ti tas zog cov phooj ywg. Tus kub no ib dos thiab kab tias peb nti, kub tuaj ti tas zog, tuaj cuab xis tas zog na. Thwb no yog thwb phab nyuj uas nrau nrau ceev ho tsis nrau los ceev na, taub hau me quav tsawv na. Zoo nkauj kawg na tus nyuj, qhov zoo nkauj xwb tsis hais kiag, thwb nyuj kheej kheej na, duav ntev na. Cov phooj ywg na, cov no me nyuam ntsuag nyuj yeej tsis tau sib nrau kiag na. Lawv kuj coj los kaw pub nws qhov du zog no dig no zoo saib xwb na. Kuv kuj tsis hais cov npe thiab, nyob rau sab Naj Kam no yog koj leej twg nyiam no hu rau kuv, kuv mam mus yees dua, mam mus thaij dua thiab saib cov yim thiab cov tus nyuj kom tas tas rau nej na. Yog leej twg nyiam no hu rau kuv na.